สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, choˬ paˉ oˇ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. A ma te teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, shu aˉ mawˬ le naˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ ne, aˉ mawˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, aˉ mawˬ le a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Aˉ kaˇ aˉ mawˬ le naˍ. Hello, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ-oˬ le naˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ ne yaꞈ puiˉ mehˍ. A leh ngaˬ mawˇ chi aˉ tawˆ ve le naˍ. Hello, hello, hello. Hello. Hello, aˉ kaˇ mawˬ le a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ-oˬ le a. Taˇ kaꞈ taˆ la mawˬ ne yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ. Hk'e te leh. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ mawˬ le a, Laˇ hu yaˇ-oˬ, mawˬ le a. Teˇ peuˬ hpaw nyi shaˍ. OK, taˆ la awˬ lawn, taˆ la awˬ lawn, mawˬ mehˍ, mawˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Mawˬ mehˍ, mawˬ mehˍ. Laˬ-oˬ mehˍ ceˇ, liꞈ sawˇ yaˇ kaꞈ teˇ haˉ le le naˍ ve ceˇ, wow, taˆ la awˬ lawn le YouTube paˆ kaꞈ mawˬ mehˍ, mawˬ mehˍ. Poˬ htoˇ haw jaˇ. Yehˬ hk'aw mehˆ g'a haw gaˇ laˇ ve. Hpehꞈ law kuiˬ kaꞈ jaˆ jaˆ k'ai paˇ chaw. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, yuˬ ve hu a ha. Maˇ hpehꞈ taˍ law. Aˬ miˍ puiˍ jaˇ dawˇ leh k'oˆ ma. Aˬ miˍ keu maˇ g'aˇ la dawˇ leh, maˇ hpaw ve te maˇ chehˇ g'a law. Tsuhˇ jaˇ le a le, maˇ hpaw ve te ve a, maˇ k'awꞈ hpehꞈ law. Le, maˇ hpaw ve te ve a, maˇ hpehꞈ taˍ law. Maˇ hpaw ve. Haw jaˇ le a. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ mawˬ laˇ ve. Le maˇ mawˬ laˇ ve mehˍ yaꞈ sheh htaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui awˬ maˇ taˍ heꞈ ve mehˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Cawˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Awˬ bon jaˇ le, 215 g'aˇ taˆ la awˬ lawn chaw pawˆ kaꞈ, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ, awˇ ha, awˇ ha, 59 g'aˇ taˆ la awˬ lawn yaꞈ sheh ca maˇ mawˬ ve le. Ca maˇ mawˬ laˇ leh, ngaˬ ve computer hk'awꞈ maˇ taˆ la laˇ ve k'oˆ ma teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ gu piˇ a leh taˆ la awˬ lawn le. Maˇ mawˬ ve yaꞈ sheh htaˇ maˇ mawˬ ve. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ a loˬ. Kaꞈ teˇ hkui hpaw leh cawˬ ehˉ haw ve maˇ heˆ. Maˇ hpehꞈ taˍ la, sheh hpaˇ lo hpaw a leh le, hpaˇ lo hpaw k'o mvuhˇ haw awˬ hkawˇ k'awꞈ heh jaˇ k'oˆ ve, k'awꞈ hpaw k'oˆ ve aˬ miˍ peuˬ ve a loˬ. Peuˬ hpawˇ tiˉ le g'a hpawˇ maˇ cawˬ peuˬ hpawˇ tiˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ le kaˇ awˬ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ ve kaꞈ. K'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Taˆ la awˬ lawn le, awˬ hkehˇ taˍ yoˬ le naˍ le awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ e la yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ awˬ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi le yaꞈ nyi lehˬ, 5 ha pa meˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 13 nyi nyuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, TikTok paˇ awˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ le. Hk'e k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve a tcuhˉ g'aw maˍ laˇ shaˍ le. Nawˬ ngaˬ hui aꞈ awˉ lawˉ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ teˇ haˉ le le law nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi lehˬ ngaˬ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve nyi ma hpawˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma hpawˇ awˬ g'aˇ g'a ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leh le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand hpawˇ le awˬ tcuhˇ tcuhˇ teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ-ehˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Choˬ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ, uˉ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ la le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi a nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ. Teˇ ha ve a le, 40% taˍ leh 60% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a nyi shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ law k'o teˇ ha ve a 60% hk'e beh hoˆ taˍ law mehˍ. Maˇ oˬ ve จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง le จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve a 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ hkui teˇ hkui laˬ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw gawˇ lehˬ ve le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve yoˬ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh yehˬ kaꞈ le mvuhˇ haw meuˆ paˆ ve ceˇ laiˉ kaꞈ law k'o le luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve law mehˍ. Mui faˉ hpawˇ kaꞈ le yehˬ awˬ ha yehˬ hpaˆ lawˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh mvuhˇ haw meuˆ paˆ ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve buiˬ k'uˉ kaꞈ hkoˇ e ve ceˇ le vaˇ suhˍ ce a laˇ ve ceˇ, vaˇ suhˍ ce la ve ceˇ le teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ haw g'uiˬ jaˇ leh le yehˬ beh chehˇ kaꞈ meuˆ baˬ laˇ ve ceˇ le luˬ ve seˆ ve laiˉ g'aˇ peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ ceh laˬ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi le 13 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ le teˇ ha ve a 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 17 nyi taˍ leh 19 nyi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ heˆ law mehˍ. 60% taˍ leh 70% ceˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve naˉ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve k'ai k'ai la la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ nehˇ a k'o iˉ kaˆ tuˇ a ve neˇ hui maˇ mawˬ ve law k'o g'aꞈ gehˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le liˇ la ve yoˬ. Le kaꞈ kaˇ yaw teˇ hpaˍ liˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o kaꞈ kaˇ yaw awˬ hk'ehꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve mvuhˇ haw cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ mehˍ. Le mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ mehˍ. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ mehˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 70% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ cawˬ maˇ law le. Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. Le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ. Le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ceˇ. Le chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ la laˇ ve htaꞈ pa taw, le peuˬ laˇ htaˇ miˬ toꞈ baˬ peuˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ nyi a nyi kaꞈ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le suhˆ caꞈ k'awꞈ caˍ laˇ ve nawˉ, le mehˆ suhˍ k'aˇ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ k'awꞈ gawˬ a laˇ-oˬ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma hk'e ma maꞈ maˇ maˇ jaˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guiˇ la ve maˇ jaˇ. ทุเรียน kaꞈ hawˉ sha jaˇ ceˇ. Chi hk'awꞈ paˆ ทุเรียน kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ laˇ law mehˍ. Chi teˇ suhˉ ทุเรียน awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh ca guiˇ la maˇ ve htaꞈ pa taw, le laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ทุเรียน teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ haw g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ daꞈ la uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw hpehꞈ ve ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o, Malaysia mvuhˇ miˬ chaw ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guiˇ la maˇ jaˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ shu mvuhˇ miˬ chaw k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'o pawˇ jaˇ ceˇ. Le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chi ทุเรียน hk'aˇ jaˇ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh, yawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ leh ca guiˇ la ve law k'o, vuiˬ caˇ ve naˉ le, vuiˬ caˇ k'o, le awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ pawˇ ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ pui daꞈ jaˇ law le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ te a kaꞈ daꞈ kaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ law k'oˆ ma hkuiˇ daꞈ leh le le. Hk'e k'o, awˬ cheh k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ hk'e le awˬ cheh maˇ cawˬ law le, iˉ suhˍ ma suhˍ k'oˆ laˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ law k'o, iˉ suhˍ ma suhˍ teˇ hpaˍ chaw mehˍ jaˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, miˬguiˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ suhˍ ma suhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh g'aˇ hteꞈ guiˇ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ law k'o kaꞈ, chaw loꞈ la leh guiˇ la ve maˇ jaˇ law le. Hk'e te leh, awˬ maˇ awˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw chi loꞈ la k'o, ประตูท่าแพ teˇ hk'aˇ-oˬ, กำแพง le ngaˬ hui hku ku a ve naˉ, ceˇ mehˍ viˉ ve ku pa k'oˆ ve naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ha htawꞈ ve chehˇ i ve, shu mvuhˇ miˬ awˬ lawn k'o awˬ meh bvuhˬ jaˇ law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ceˇ mehˍ law k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ chi guiˇ kuiˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw hkehˉ chaw loꞈ la maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mawˇ hawˇ caˇ ve hpawˇ kaꞈ g'a haw tuˬ yoˬ naˉ le. Awˬ lawn k'o, laˬ k'o chaw caˇ ve k'o maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw chi teˇ hkui awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve teˇ lawn k'awꞈ na nyi sheˍ mehˍ le. Ka nyiˇ ve loꞈ hkiˇ awˬ g'aꞈ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chaw maˇ g'a g'awˬ caˇ ceˇ le, maˇ awˬ ve app hk'aw le ka tiˉ kuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o yawˇ hui ka nyiˇ ve le kaˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ teˇ nyi ve a, sehˆ awˇ hai kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ, kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ leh, ka nyiˇ ve g'aꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a caweh hk'aˇ ve yoˬ le. Naˍ maˇ naˍ maˇ hk'aˆ te k'o, a lo, suhˉ awˬ lawn k'o naˍ maˇ diesel kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ awˬ hpfuhˇ. Naˍ maˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve le. Hk'e k'o ka nyiˇ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo chaw ka nyiˇ ve kaˇ g'awˬ caˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma viˉ hk'aw le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o 10 baꞈ, 15 baꞈ, 20 baꞈ te laˇ leh teˇ hkui awˬ 30 baꞈ naˉ le. Yaꞈ k'aw teˇ caˇ ve 30 baꞈ hk'e g'awˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw tcuhˇ caꞈ maˇ tcuhˇ laˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ma ka nyiˇ ve. Hk'e k'o maˇ awˬ ve a ma tcuhˇ ve le k'oˆ k'o le, oˇ โทรศัพท์ hk'aw kuˬ ve teˇ yanˇ le, app hk'aw kuˬ ve kaˇ laiˉ yaꞈ cawˬ le. Chi teˇ hkui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo g'uiˇ chehˇ ve, oˇ hk'e ve aꞈ tiˉ tcuhˇ toˇ laˇ ve ceˇ. Yawˇ hui kaˇ k'o maˇ tcuhˇ laˇ, hk'e k'o yawˇ hui chehˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ leh le. Chi teˇ hkui ka nyiˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htawˇ kaꞈ hk'aˇ ve le, hk'aˇ ve le. Eˬ le, hk'e k'o chi ve kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o kaˇ vuiˬ leh chi hk'e ceh g'aꞈ caˇ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, yehˇ sha ve บริการ daꞈ ve le, awˬ ceuˬ te laˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma chaw yaˇ chi le, awˬ ceuˬ te piˇ puiˉ ve naˉ le, nyi haꞈ shaˉ daꞈ ve, mui sha eh gawehˬ ve dawˇ cawˇ ve le. Naˍ maˇ nyuˬ hk'aˇ k'o maˇ mui gaˇ ve naˉ le, chaw yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh piˍ pa k'ai ve naˉ le, ngai ngai ve sha sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ cuˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a maˇ teˇ yaꞈ te kaꞈ awˬ ceuˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le shu piˍ pa ve hk'a suhˍ neˉ hui awˬ to kaꞈ nyi leh g'a piˍ pa ve naˉ. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ chi hk'e te jaw, chi hk'e g'a caˇ jaw leh chi hk'e tiˉ te-a k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw piˍ pa k'ai chehˇ ve, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˇ ve dawˬ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve mehˍ. Oˇ htaˇ law k'o dawˇ a nyi sheˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ma ma maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˇ jaˇ le. Hk'e te leh, oˇ htaˇ leh chi beuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve neˉ awˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Le hpehꞈ htaˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ngaˬ hui g'a piˍ pa k'ai ve le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a piˍ pa k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a sho-eˬ htaˇ law k'o, heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ te ve naˉ le, cuˇ yiˍ maˇ ca le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ lehˬ oˇ hk'e te chehˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca ve le, Laˇ hu yaˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˍ kawˍ cawˇ ve le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ naˉ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ g'aˇ le le kaꞈ, liꞈ hiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyu piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˆ le, shu kaꞈ hiˇ g'a k'o nawˬ hui kaꞈ hiˇ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Macau hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw kanˉ ga caˇ la ve chaw htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chaw paˉ awˬ sa taˇ naˍ mehˍ. A shaꞈ law k'o le, 22 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceh tiˉ ceˇ. A shaꞈ maˇ la k'o le, kanˉ ca te caˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ la law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'e k'o a hkawnˍ maˇ cawˬ le, a shaꞈ 35 awˬ hk'oˆ k'ai awˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chaw heuˆ ve lehˬ le, a shaꞈ 35 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve ceˇ, 22 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ heuˆ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'e lehˬ 35 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve lehˬ le, shu mvuhˇ miˬ awˬ kanˉ ca te caˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ laˇ-oˬ law. Le shu maˇ heuˆ laˇ-oˬ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ca te caˇ gaˇ ve law k'o le, chi teˇ hkui Macau hpawˇ chaw hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve ceˇ le, ha pa hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ law le, aˬ laˬ hk'e awˬ sehˉ awˬ sehˉ kaꞈ g'a ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ hkawˇ le, kaˇ laˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw g'a ve teˇ hpaˍ law k'o shu พิเศษ พิจารณา k'oˆ ve law le, พิเศษ le, a ciˉ พิเศษ ve naˉ le leuˆ ve awˬ hk'aw lo naˉ awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ hkawˇ yaw g'a ve law k'o, tawˇ yaw daꞈ sha ve htaꞈ pa taw le shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ hkawˇ maˇ suhˍ ve law k'o tawˇ yaw daꞈ ve haˍ ve le. Hk'e k'o kanˉ chi teˇ hpaˍ chaw laiˉ yaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o teˇ geh na nyi sheˍ mehˍ le, aˬ ma aˬ ma kanˉ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, k'ai piˇ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o, chi ve lehˬ le กรมการจัดหางาน hpawˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hto tcuh laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw kanˉ ga caˇ gaˇ ve le, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ gaˇ ve law k'o, Macau le เขตบริหารพิเศษ Macau hpawˇ hpaw laˇ shaˍ maꞈ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ le suhˍ ตำแหน่ง hk'a peu-eˬ 46 อัตรา hk'e hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o aˬ ma aˬ ma kanˉ te ve le k'oˆ k'o le, kanˉ te ve hpawˇ law k'o, โรงแรม awˬ hk'aw lo kanˉ te ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chiˇ caˍ ve ceˇ le, miˉ chaw chiˇ ve teˇ hpaˍ le, shu hkehˉ chaw laꞈ k'o miˉ chaw โรงแรม hk'aw chiˇ teh piˇ ve naˉ le. Hk'e te leh le hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ le, hkehˉ chaw VIP teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve ceˇ. Ha pa hpfuhˇ law k'o le, hk'aˬ ma taˍ ve le k'oˆ k'o le, 58,000 baꞈ, 58,469 baꞈ taˍ leh, 85,916 baꞈ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le ha pa hpfuhˇ naˉ. Le ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ law le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ naˉ, le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o daꞈ jaˇ law le. A shaꞈ law k'o, 22 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve ceˇ le. Awˬ leuˉ k'o maˇ heuˆ k'oˆ law mehˍ le. Hk'e te leh hk'aˬ htaˇ taˍ hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve le k'oˆ k'o, 13 nyi taˍ leh 22 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˍ hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve ceˇ. Website le kanˉ ga caˇ ve le กรมจัดหางาน le กรมแรงงาน hpawˇ ve website awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh ca shaˍ maꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Website chi ve awˬ hk'aw lo ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yawˇ ve website cawˬ ve law le, การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve le, ระบบอิเล็กทรอนิกส์ k'oˆ ve website cawˬ ve law mehˍ. Nawˬ hui kanˉ สมัคร gaˇ ve law k'o le, loꞈ e piˇ a nyi le nawˬ hui kanˉ laiˉ yaꞈ cawˬ ve law shu hpaw leh laˇ สมัคร chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ gaˇ ve law k'o le, website chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ ve Facebook hpawˇ website link teˇ hpaˍ share teh a laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ loꞈ e leh ca nyi ca สมัคร leh k'e mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yoˬ naˉ le, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha pa hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui yehˬ k'a huˉ yiˍ g'a-oˬ k'o naˉ le, yehˬ k'a hu g'a-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ ve Facebook hpawˇ ca nyi a nyi mehˍ le, ngaˬ share tawˆ a laˇ ve yoˬ le. Macau awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve naˉ, โรงแรม awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, casino awˬ hk'aw lo kanˉ te ve ceˇ le, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve awˬ chiˇ awˬ chiˇ caˍ ve ceˇ le, hkehˉ chaw aꞈ awˬ jiˬ te piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh te leh k'ai a ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh k'ai taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ กระทรวงแรงงาน สายด่วน le, 1506 le, 1506 chi ve aꞈ โทรศัพท์ te k'ai leh nawˬ hui caˉ daꞈ hpehꞈ aw le. Maˇ heˆ leh kaꞈ le สายด่วนกรมการจัดหางาน hpawˇ ve 1699 chi aꞈ kaꞈ nawˬ hui โทรศัพท์ te k'ai leh awˬ lawn teˇ hpaˍ na k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh caꞈ poˍ liꞈ ma naˉ le, caꞈ poˍ k'ai htaˇ ve liꞈ ma hpfuhˇ kaꞈ tawˆ laˇ ve ceˇ, k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ kaꞈ tawˆ laˇ ve ceˇ le. A lo chi hk'oˆ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ kaꞈ a shaꞈ 35 hk'awꞈ luˉ maˇ k'ai heꞈ k'o lehˬ k'ai a nyi gaˇ caꞈ le, ha pa hpfuhˇ 50,000 hpaˆ taˍ ve ceˇ. Hto ngaˬ hui kanˉ te hk'awꞈ te neˇ awˬ te shehˆ hpaˍ teˇ g'a ve le. Chaw teˇ ha pa ve kaꞈ 50,000 hpaˆ taˍ ve k'oˆ ve a lo k'ai gaˇ lawˬ lawˬ cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ hui a k'oˆ ve law le, liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve ม.ปลาย kaꞈ cawˬ leh awˬ le มหาวิทยาลัย awˬ a ve kaꞈ cawˬ leh le, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve hehˆ paˍ hkawˇ yaw g'a ve a heuˆ ve law k'oˆ ma le. Hehˆ paˍ hkawˇ chi hk'a dehꞈ hiˉ cawˇ law mehˍ. Hehˆ paˍ hkawˇ le, Kaˇlaˇ hkawˇ hk'a dehꞈ hiˉ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ maˇ jaˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ yoˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hk'e k'o, chaw ceuˬ hkawˇ chi nyiˇ chaw ceuˬ hkawˇ nawˬ hui yaw puiˉ ve law k'o naˉ le, nawˬ hui lehˬ kanˉ ga caˇ ve ha pa hpfuhˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ hkawˇ maˇ k'oˆ le, hehˆ paˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hiˉ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ ve Facebook hpawˇ nyi a nyi mehˍ le, ngaˬ link feu a laˇ ve le, oˇ ve hk'aw loꞈ e leh nawˬ hui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca nyi a nyi tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi shaˍ le. K'awꞈ nyi shaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ awˬ lawn k'o kaꞈ naˍ manˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ k'oˆ mawˬ mehˍ. 32 baˬ gaˬ yoˬ law mehˍ, naˍ manˇ diesel kaꞈ a lo, naˍ manˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ เบนซิน teˇ moˍ tuˉ k'o a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la law le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ taˆ teˇ yaꞈ yaꞈ. Naˍ manˇ taˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpu shi teˇ hpaˍ ca g'a ve kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ pehˇ yehˆ. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˬ a laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o le, shu geh awˬ ca chiˇ ca ngaˬ ve awˬ haꞈ jaˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, shu kaꞈ neˉ hui maˇ chiˇ laˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ lo k'o, shu kaꞈ chiˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ le hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ cawˬ ve teˇ awˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hkui g'awˇ hk'oˆ huˉ yiˍ ve a shu yawˇ ve naˍ hk'awˇ htaꞈ shaˉ g'awˬ g'a ve chaw daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh le ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ taꞈ k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ shawˉ awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve le shawˉ 12 naˍ riˍ 20 naˍ hti htaˇ law k'o, maˇ k'o mvuhˇ nyi le, mvuhˇ nyi chi awˬ neˉ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ htiˉ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ ve ceˇ mehˍ. A moˍ shawˉ shaˍ g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ 20 naˍ hti htaˇ k'o, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la leh aˉ g'uiˬ haˉ nyi a nyi le. Mvuhˇ nyi chi le neˉ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ hti ve ceˇ. Hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw neˉ hui mvuhˇ cha lehˬ kaꞈ aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ ve naˉ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ 14 nyi le, haw ve awˬ shaˉ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'o hk'e taw maˇ haw jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ suhˉ awˬ lawn k'o le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi naˉ le, mvuhˇ nyi oˉ k'oˍ hk'oˆ chehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw suhˉ awˬ lawn k'o, aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 12 naˍ riˍ 20 naˍ htiˇ htaˇ le aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Ok. Maˇ hkawˇ kaˇ naˍ maˇ suh yaꞈ puiˉ a meh, teˇ hkui teˇ yaꞈ hkawˇ kaˇ ve k'o, nyi ma suhˍ kaꞈ ceh suhˍ shaꞈ ve maˇ heˆ le. Teˇ hkui teˇ yaꞈ hkawˇ kaˇ laˇ ve le. Ok le hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˍ hpaw ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, hk'e k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw laˇ k'o, ka hkaˇ ve chaw awˬ chawˇ yoˬ k'oˆ ma le. Yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw laˇ k'o lehˬ, kaˇ k'awꞈ hkaˇ k'ai ve mehˍ. Yaꞈ shawˉ kaꞈ a lo ka hkaˇ jaˇ le, 6 naˍ riˍ hkawehˇ aˉ hk'aw maˇ tawˆ e law k'o lehˬ, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'aꞈ mi awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Ceˇ maiˍ kaꞈ mui lonˉ teˇ mui hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw chehˇ maˇ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ law k'o teˇ naꞈ teˇ naꞈ le, ciˉ naꞈ saiˉ tawˆ e mehˍ le. Maˇ heˆ k'o kanˉ te kuiˬ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi la, yaˇ liꞈ henˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi la le. Teˇ yaꞈ law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ, kaˇ yaꞈ k'o awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ hkaˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ pawˆ lehˬ yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ le, kanˉ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le, hpu ca g'a ve law k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a ga cawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ hpu maˇ cawˬ e ve yehˬ le, yehˬ vuiˬ chehˇ leh shehˍ maˇ g'a leh yuˇ a ve pehˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ teˇ kaꞈ maˇ heˆ kaˇ kaꞈ ceˇ, a ma te le k'oˆ k'o, shehˍ tuˬ maˇ cawˬ e ve le, hpu ca maˇ g'a leh. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, jiˬ naˉ le, shehˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw g'a cawˇ ve hpu mehˇ ve naˉ, awˬ laˬ laˬ ceˇ, awˬ laˬ laˬ ceˇ, naˍ baꞈ teˇ kaˇ ceˇ mehˍ le, naˍ baꞈ nyiˇ yehˬ ceˇ le, hpu cawˬ htaˇ law k'o, ca dao tcuh ve naˉ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hkui hpu maˇ cawˬ leh shehˍ maˇ g'a laˇ k'o, shu บริษัท yuˇ k'oꞈ e ve naˉ le, yuˇ k'oꞈ e ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui mawꞈ htawꞈ kaˇ mui shawˍ kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ le, hk'e te leh k'awꞈ hawˉ tawˆ e kaꞈ maˇ g'a ceˇ le, yehˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ ceh teˇ mehˍ naˍ baꞈ nyiˇ law k'o yehˬ ceˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ vuiˬ chehˇ leh le shehˍ maˇ g'a leh yehˬ hk'e te baˬ ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o บริษัท maˇ k'oˆ ธนาคาร laiˉ kaꞈ le, yehˬ chaw maˇ chehˇ chehˇ ve a naˉ le, yehˬ hpfuhˇ piˇ awˬ yaꞈ hk'aˇ shu hpu shehˍ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw hpu tawˆ e k'awꞈ hk'awꞈ maˇ g'a leh, hpu mehˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ, jiˬ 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 chaˇ ve hk'awꞈ maˇ g'a ve, hk'e te leh le g'a hkanˍ chehˇ ve chi hk'e ve hpu le, awˬ laˬ laˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui le ha lo le kanˉ cawˬ leh kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le, chaw laiˉ g'aˇ kanˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hpu ca maˇ g'a leh, jiˬ shehˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yehˬ kaꞈ shu yuˬ k'oꞈ e, kaˇ kaꞈ shu yuˬ k'oꞈ e le, awˬ leh meuˇ law k'o, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ tcuhˇ, chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chi teˇ hk'aˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon naˉ le, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kanˉ g'a te caˇ chehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve law k'o hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ shu haꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve law k'o lehˬ le, awˬ leh meuˇ le g'aw lawˉ htaˇ g'a caˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ shu g'aꞈ chaꞈ g'a laˇ k'o, maˇ daꞈ mehˍ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo mui a leh kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh awˬ hk'ehꞈ mvuh ve htaꞈ pa taw daꞈ laˇ uiˍ laˇ mvuh laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ pawˍ laˇ k'o tawˇ teu mvuhˬ g'awˆ ve, mvuhˬ g'awˆ hawˇ ve le, huiˉ jaˇ le, meh ma g'awˆ hawˇ ve ceˇ, teˇ kiˉ lo kaꞈ awˇ ha ceˇ nyiˇ ha ceˇ awˬ hiˉ ceˇ poˬ htoˇ poˬ htoˇ, ngaˬ lehˬ a hk'e le peꞈ laˇ kaꞈ maˇ caˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw ceuˬ paˍ k'o ceuˬ jaˇ, caˇ mehˍ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ ve law k'o, mvuhˬ g'awˆ caˇ meh ma teˇ hpaˍ g'awˆ hawˇ ve kaꞈ le hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve law mehˍ. Le hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heh puiˉ heh hk'aw lo tawˆ la ve mvuhˬ teˇ hpaˍ g'awˆ haw g'a ve le hpu ca g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ok le. Yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ chaw hk'aˬ hk'e peuˬ leh awˇ chehˇ a law le. Oˇ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˇ la law YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ ngaˇ ha g'aˇ chehˇ a law maˇ mawˬ dawˇ maˇ heˆ law. Chehˇ a law mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ shu baˬ laˇ peuˬ leh dawˇ leh maˇ baˬ laˇ peuˬ heˆ law. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. A ma awˬ lawn cawˬ heˆ le naˍ. Eˬ le 15 nyi le chi teˇ ha pa 15 nyi law k'o, awˬ suhˍ awˬ mawˬ le awˬ suhˍ awˬ mawˬ te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve hpu 1000 baꞈ 1000 baꞈ g'a tuˬ law mehˍ. Chi taˇ k'ai mehˍ awˬ suhˍ awˬ mawˬ te yaꞈ ve le chi teˇ ha pa nawˬ hui paw liꞈ meh liꞈ ehˉ g'a hpehꞈ tuˬ law mehˍ le teˇ g'aˇ ve 1000 baꞈ, 1000 baꞈ ceˇ 1000 baꞈ loꞈ la tuˬ law mehˍ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ mawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o teˇ ha pa ve 2000 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ gaˬ caˇ ve g'aˇ hpu 400 baꞈ law k'o le, 10 ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh เงินดิจิทัล 10000 baꞈ ve law k'o le, hk'aˬ htaˇ g'a yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ laˇ hpawˇ 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ 10000 baꞈ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ awˬ g'aˇ tuˬ laˇ saˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ laˇ ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ hto laˇ g'a ve ceh tiˉ le awˬ lawn k'o ngaˬ นายกรัฐมนตรี maˇ heˆ le. K'oˆ laˇ maˇ g'a le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ maˇ heˆ le. Hk'e k'o sa taˇ mawˬ ve hk'a suhˍ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ g'a ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o awˬ tehˬ g'a tuˬ yoˬ laˇ maˇ g'a ve laˇ maˇ heˆ heˆ ve nawˬ teˇ g'uiˬ k'oˆ na laˇ ve le. Law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ g'a naˍ maˇ g'a naˍ ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve awˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ok, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ chi a ciˉ vaˇ lehˬ k'ai mehˍ le ngaˬ. Kanˉ teˇ nyiˇ yaꞈ a ciˉ tawˆ la law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 633 g'aˇ, TikTok hpawˇ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ g'a k'o piˇ laˇ, maˇ piˇ laˇ g'a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ceh kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ oˬ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh laiˉ ceuˬ awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ le. Hk'e k'o 1600 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Laˇ hu, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kanˉ a ciˉ cawˬ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ le. Bawˆ sehˉ tuˬ cawˬ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ uˉ k'o naˍ migraine naˍ ve teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o ca la hpehꞈ awˬ le. Teˇ hkui mawˇ cawˬ suˍ laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le a naˍ โควิด kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ oˬ ceˇ le. Le hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai oˬ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ yaꞈ puiˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Kanˉ te kanˉ tawˆ la lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon